Cefn gwlad. Yr adar bach yn canu. A ceri o wyrddni hyfryd. Natur ar ei gorau. A'r lle perffaith i greu gemau cyfrifiadurol. Richard a David Darling, dau frawd o Southam oedd yn mwynhau codio ar ei spectrum ac eisiau creu gemau cyfrifiadurol. O hyn fe gychwynodd y ddau gwmni o'r enw Codemasters yn 1986 ac mae'r cwmni bellach yn cyflogi dros 400 o bobl. Mae Codemasters yn gyfrifol am wneud y gemau Operation Flashpoint ar gyfres Formula 1. Da ni wedi cael pass exclusive i weld Dirt 3 a sut mae wedi cael ei wneud. Hwn ydy'r stiwdio dylunio, ac fan hyn mae'r gwaith cynhyrchu a'r testio mewnol yn cael ei gwneud. Hefyd, maen nhw'n creu'r tracia yma, a mae yna dros 100 yn Dirt 3, mwy na dwbl faint yna'n Dirt 2. I greu'r traciau, fe ath tîm o ddylunwyr i bob lleoliad i dynnu miloedd o luniau, gan gynnwys gwynebau'r ffyrdd, corneli, adeiladau ac hyd yn oed y planigion. O ran dylunio'r ceir, ges i gyfle i gwrdd â phrif artist Dirt 3 sef Rich. Mae'n cymryd 45 diwrnod i greu un car ac mae'r manylder yn wych. Mae pob rhan o'r car yn cael ei creu o'r teiars i'r injan, i gyd mwyn cadw'r elfen realistig. Ac o'r diwedd, dwi'n cael chwarae Dirt 3 a mae o'n briliant. Mae'n lot o hwyl a mae yna ddigon o bethau ar y gem i gadw chi fynd am hir iawn. Ar ôl gweld y gwaith sydd wedi mynd i fewn i creu'r graffeg a'r manylder sydd ar y ceir ar y traciau, hyd yn oed ar y pobl sy'n gwylio, mae'n dangos faint o'r anodd mae o i gael graffeg da, ond dwi'n meddwl bod nhw wedi llwyddo. Mae'n bosib chwarae'r gem yma ar-lein a mae yna fyny i 8 o bobl yn gallu drasio ar yr un pryd. A hefyd, beth sy'n dda am y gem yma ydy fedrwch chi uploadio'ch fideos ar YouTube ar unrhyw bryd. Felly os gennych chi replay neu rhywbeth, jyst clicio un botwm a mae'n uploadio straight i YouTube. Be dwi'n hoffi am y gem yma ydy faint o realistig ydy o, o'r graffeg, i'r handlo, i'r sain, i bob dim sydd yn y gem mor realistig. Marc allan 1 ar 10, sy'n ni roi 10 i Dirt 3.